paljude ainete jaoks on juba olukuvõrrandid välja arendatud ja sa saad leida neid parameetreid kirjandusest. Ja tihti on tarkvara ka olemas, mis võimaldab sul arvutada nende olukuvõrranditega. Ja sellepärast ma tahan täna näidata, kuidas sa saad Pythonis kasutada olukuvõrrandeid. See annab sulle juurdepääs nendele andmetele, mis on juba kirjanduses olemas. Ja ma olen kirja pannud Pythoni skripti näidena, nii et saame paar arvutust teha. Need lihtsamad olukuvõrrandid sa saad ise kirja panna funktsioonina, aga keerulisemate olukuvõrrandite jaoks tihti sa pead leidma mingid moodulid või koodi internetis, mida võib-olla keegi teine on juba kirja pannud. Ja siis vaatame siin alguses on need paketid, mida me kasutame. Ja siis kolmas siin on CoolProp ja see lubab meil arutada mitme parameetriliste olukuvõrranditega. Ja siis järgmine on PCSoft, mis lubab meil arvutada PCSofti olukuvõrrandiga. Ja minul on ise kirjutanud seda, siis kui teil on mingi probleem, sellega anke teada ja ma võin aidata. Ja nende moodulite jaoks on ka dokumentatsioon olemas, sealt te saate leida, mis funksioonid on olemas ja mis parameetrid on vaja kasutada ja muid lisainfo. Ja siia ma olen ise kirja pannud neid kuupvõrrandid või kaks kuupvõrrandid. Kuupropis on ka kuupvõrrandid olemas, aga moodulis on ainult 123 ainet ja on raske lisada uusi aineid. Tõenäoliselt on teised moodulid internetis kuupvõrrandite jaoks, aga ma tahan ka näidata, kuidas saab ise neid funksioone kirjutada. Esiteks proovime paari puhta ainega. Vaatame esiteks lämmastik. Esiteks selle linspace funksiooniga me saame panna kirja neid temperatuurid, mis meid huvitavad. Siia ma panin siis kirja algustemperatuur ja lõpptemperatuur ja siis mitu punkti seal vahetel peaks olema. Siis see loob meile massiivi nende temperatuuridega. Ja nüüd vaatame, kuidas arvutus käib kuupvõrrandite jaoks. Siin me lihtsalt kutsume neid funksioone, mida me oleme varem defineerinud. Ja sisendiks on temperatuur, molaarne tiedus ja aine parameetrid. Siin ja teiste funksioonidega tuleb jälgida ühikuid. Kõik neid funksioonid siin kasutavad SI-ühikuid. Siis temperatuuri ühik on Kelvin, rõhu ühik on Pascal ja molaarne tieduse ühik on mol kuupmeetri kohta. Mitte liitri kohta, kuupmeetri kohta. Ja kui me vaatame kuupvõrrandeid, siis me näeme, et need parameetrid A ja B ja alfa on omakorda funksioonid kriitilisest temperatuurist ja rõhust. Ja tihti kasutatakse ka omegat aine parameetrina ja omega on asentriline tegur. Ja järgmisena on see mitme parameetrilise Helmholtzi võrrand. Ja selle jaoks on vaja ka sisestada, mis parameetrid me tahame kasutada. Kuuprop suudab kasutada ja väljastada mitu erinevat parameetrit. Kun me tahame rõhku arvutada, siis esiteks anname funksioonile täht P, mis näitab, mis parameetrid me tahame arvutada. Ja siis tulevad sisen parameetrid, temperatuur ja tihedus. Ja viimane parameeter on aine nimi, ehk nitrogen. Ja kõik võimalikud parameetrid ja ained leiate Kuupropi veebileheld. Ja nüüd vaatame järgmisena arvutust PCSofti olukuvõrrandiga. Praegune moodus saab korraga ainult arvutada ühe punkti jaoks. Ja sellepärast vajame seda for süklit ja me saame arvutada kõikide temperatuuride jaoks. Ja moodulis on erinevad funksioonid iga parameetri jaoks. Ja kun me tahame arvutada rõhku, kasutame vastavad funksiooni. PCSoft olukuvõrrandi parameetrid sisustatakse Pythoni sõnastikuna. Ja PCSoftis igal ainul on vähemalt kolm parameetrit. M, sigma ja epsilon jagatud kaaga. Ja vaatame täpsemalt, mis neid tähendavad. Nagu eelmises videos me rääkisime, PCSoft käsitleb molekyyli kui mitu palli koos ketases. Ja igal parameetril on selles raamistikus tähendus. Siis M on pallide arv ja tavaliselt on seotud aine molaarmassiga. Sigma on pallide läbimõõt. Sa võid kujutada ette, et on pallid, mis on suuremad või väiksemad, vastavad molekuli suurusele. Ja epsilon on potentsiaali augu sügavus, või teiste sõnadega sisuliselt attraktsiooni tugevus molekulide vahel. Ja epsilon tavaliselt jagatakse Boltzmanni konstantiga ehk kaaga, nii et oleks mõistlik suurus. Kui tahame kasutada siis polaarseid molekyyle või teisi termineid, siis me peame lisama vastavad PCSofti parameetrid. Ja funksiooni lõppu need read siin teevad joonist, nii et saame näha tulemusi. Me saame ka saavutada tulemusi failile, kui tahame näiteks tablikujul väärtusi esitada. Ja siin jooksutame seda skripti ja näeme tulemusi. Lämmastik on päris ideaalne, aga ikkagi kõrgema rõhul on võimalik näha erinevusi nende olekuvõrrandite vahel.
siin joonisel HEOS on mitme parameetriline Helmholtzi olukuvõrrand ja see peaks olla kõige täpsem, siis me saame võrrada neid teisi olukuvõrrandid selle vastu. Ja saame ka avada CSV-faili ja näha seal tablina neid tulemusi. Ja samamoodi saame arvutada väärtusi teiste ainete jaoks. Aga tablisalt me teame temperatuur ja rõhk, mitte temperatuur ja tiedus. Seega praegu teiste ainetega arvutame konstantsel rõhu, mitte konstantsel mahu. Selleks, et teha seda, me peame tablisalt kasutama lahendajat. CoolProp ja PCSoft mooduli teevad seda ise, aga kuna me oleme ise kirjutanud kuubvõrrandi funksiooni, me peame ise ka leidma õige tiedust. Kirjutame täpsemalt, kuidas see käib, siis tavaliselt olukvõrrandid võtavad temperatuur ja tihedus või maht sisen parameetritena. Kui tahame arvutada rõhku, on lihtne, sest olukvõrrand saab otse arvutada seda ja konkreetsel tingimustel on ainult üks rõhk. Aga maht või tihedus esineb olukvõrrandis tavaliselt mitu korda ja siis on mitu võimalikku mahtu või tihedus, mis võivad lahendada võrrandit. Ehk on mitu lahendit. Kui kirjutatud kuubvõrrandid natuke teismoodi, siis saame näha, et kuubvõrrandid on polünoomid. Kolmanda astme polünoomil on kolm lahendit. Aga kuidas me neid lahendeid leiame? Tavaliselt me teeme seda numbriliste meetoditega, ehk lahendajatega. Võrrandi lahendi väärtuse juures, võrrandi mõlemad pooled on võrdsed. Ehk kui lahutame paremat poolt vasakupoolest, siis lahendi väärtuse juures saame null. Lahendaja sisuliselt proovib erinevaid väärtusi ja kui väärtus annab piisavalt hea lahendus, ehk kui saame väärtus, mis on nullile piisavalt lähedal, siis väljastab selle väärtuse kui võrrandi lahend. Tihti lahendajad valivad järgmist väärtust tuletise järgi, ehk nad proovivad minna suunas, mis annab väiksemat vastust. Sellepärast paljud lahendajad võivad aukudesse kinni jääda. Nüüd vaatas, et see on oluline. Kui kasutada lahendajat, aga ei leia head lahendust, siis proovi teist algväärtus. Teise algväärtusega lahendaja algab teises kohas ja võibolla suudab leida teist lahendit, mis on õige. Aga õnneks lahendajad on juba Pythonis olemas. Siin kasutame minimize-funksioon, mis on sci-fi moodulis. Aga kui on mitu lahendit, kuidas me teame, milline on õige tiedus või maht? Tieduse ja mahu puhul meid huvitavad ainult reaalsed lahendid, sest tiedus ja maht on alati reaalne number. Siis mitte reaalsed lahendid võime kohe kõrvale jätta. Kui on ainult üks reaalne lahend, siis see ongi meie vastus. Tavaliselt ei toimu tingimustel, kus on ainult üks faas. Me praegu teeme näiteks arvutused ainult gaasifaasis, siis peaks olema ainult üks lahend. Ja kasutame siin väikest algväärtust, selleks et teha kindlaks, et leiame gaasifaasi tiedus, isegi kui on teine miinimum. Aga kui on kahefaasiline olek, siis tavaliselt on kolm reaalsed lahendid. Kõige väiksem lahend on gaasifaasi tiedus. Kõige suurem lahend on vedelfaasi tiedus. Keskmine lahend ei vasta reaalsele faasile ja selle saab kõrvale jätta. Teiste olukvõrrandite puhul võib esineda isegi rohkem kui kolm reaalsed lahendid. Näiteks PCSoftiga võivad olla isegi viis lahendit, aga kuna kasutame valmis kirjutatud moodulid, me ei pea muretsema sellest, sest moodulid peavad ise suudma leida õiged lahendid. Ja nüüd meil on olemas lahendaja ja saame siis arvutusi teha. Ja väikse märkusena tahan näidata, et acetoon on polaarne molekyl, siis siin PCSoftis olen lisanud polaarsed parameetrid. Ja samamoodi V-molekylide vahel toimub assotsiatsiooni ja siis me peame parameetrid V-puol ka lisada. Nüüd jooksutame skripti. Ja siin näeme tulemusi. Metaaniga näeme samasugus käitumine nagu lämmastiku puhul, et äärmislikutel tingimustel, siis need olukvõrrandid võivad erineda, aga tihti nad annavad suhteliselt sarnased tulemused. Nii et gaasifaasis võibolla nad kõik sobiksid või oleksid sobivad variandid. Aga acetooni puhul arvatas me hoopis vedelfaasi tiedus ja siin me näeme suuri erinevusi. Me võime näha, et PCSoft on lähedam sellele õigele väärtusele. See õige väärtuseks on see roheline on see mitme parameetriline võrrand. Aga neid teised kuubvõrrandid erinevad päris palju sellest tegelikus väärtusest. Ja see on hea näide sellest, kuidas kuubvõrrandid ei kirjata kõige paremini vedelfaasi. Kui vaatame jälle V-puhul gaasifaasi, siis on jälle suhteliselt sarnased tulemused. Aga nüüd võtame teema kokku. Siis me saame kasutada olemasolevad moodulid ja funksioonid, et arvutada olukvõrranditega. Aga võime ka ise kirjutada Pythoni funksioone olukvõrrandite jaoks. Kui kasutada moodulid, siis tee kindlaks, et kasutad õigeid ühikuid ja et parameetrid on õiges järjekorras.
ja õppisime ka, kuidas saab näidata tulemusi joonisel või kirjutada neid failile. Ja mõnede väärtuste arvutamise puhul, näiteks tiheduse või mahu puhul, on vaja kasutada lahendajat. Ja järgmises videos ma näitan, kuidas kasutada olukorrandid segude puhul.